Presiden Jangka United Democratic Party Ba Met Ba Lingdo hakajan mit singi balang ulapan bena pat ba yau Dr. Aman banlong Kyrtong Jangka Party na Shillong North Constituency haka election MLA ka banlong haw arjar arpulai. Kajing penbena Kyrtong yau Dr. Aman ka deru tek haka lingku senem kajing thaw ya ka party APHLC haka tei ka jakahi kataha khasi National Darbar Hall. Hakani kesngi la sakhilang ru de kispas pangut kinong Krishan basit prem jong ka UDP kumju ru ka kemi jong Dr. Amanwar batjan baro ki he ka UDP kila poilut. U Dr. Aman pan ulai thu bakjing wan jong kinong yalam ka UDP hakate kesngi ban pediang buram yu kelapen kemen hadu kata kata yu kum ubriu badang lung haka politics. Shu ulo ongru ba udang shudep ban shong thait na ka kam sarkar henry umpat shong thait pat na ka kam bantri khamba shu na ka benta upat pa. Balbalay pengiwan ya kawan yang buram yu kinsi namal ba kadon ke ikini ke ba compare ha ka bedi ba Dr. Aman ba balay ba idon ba ipoy mo kasi sa party UP langsung tu ba ka arterik sisajan kalau ke engagement apa ni Dr. Aman ba ka party UP ke bijuang ke tekstil mentah kasi kade kasi go party UP tanpa kalau kamu sunat susu kalau nalor kecil tekstil, bab kecil yathor jombi bagapati bi kalau ngahap mengitu hanya dia lalu piye tu sama bi kebanga nampak balik dengan senjibut bang aku bang om ye Dr. Aman ikaw mo ini kibalok kibayagin bahagna tam hanin mangalong MLA no ada pra kata nunda ngaju berpau sepun kitinong kam makabedi bakaher department baru long ini di officer baju ploy ban ai ya kata kajirap ban respon ya kajitong kam hak kabedi bakaher department bagiwan makilek siya kilo-kilo juna di bandon ke agenda ko very clear ngem de bandon kilo-kilo ke agenda kilo-kilo ngem de bandon kilo-kilo ke agenda kibagi trend ta kuwai ngile ikam da ngilot kam ya kinong yalam pagkilita baga na iskam pa kajingwan yung pisa kapati kan ay ka juga contribution akan nukan level ka ba kapati kan entrosity bahkan bentuk yaki nang ni semat Bagi jigiram jumpi bila I the best service to our people of our state. Thank you so much, Doctor. We believe that however we have done, whatever we have done to our state, and from time to come, especially in future, the JDP people know Mihkhmat to the state against him. Le, how much you show? Para, nang ta jo paiba to the constituency, but to the